Facebook automatically deletes. I think we are live right now. I think we're live right now because usually it delete la wainga. Ngai Leo live aku lunga de James. Yeah. Leo live saola ya lela ko senda kule link langa ku waila no ka wa elo lela ko senda kule link le nga ko yo se fale le link le la senda ko elo. Okay. Okay.